Demat, pelvezon en boa kegret ur video di war ben an daouz. Nous an keperak, un marteze eus re a draoù da lavarout, tu e vefe da ouspenna euliadennou, simple pe uziet, da ober moudraou al, elec'hio al, ar moudraou ar gestrou implijet evit istitla ar c'honaouennou, met ar vechman meus roan da gomz di war ben an danvez, kentor. Aliez evez koregrafiet, tammo eus buez an doueet. Hag e touez an doueet, ez eus unan hag a blij din kalz, an doue ganecha. Met piou e ganecha. Mab an doue Shiva hag an douez Parvati, 107. Ur pot ez da an avezout, l'amour de ben, ur pen olifant. Apadal ne oa ket ganet e gise. Hag ar pez ema o movont da glas kompren, irio, eo perak en deus ganecha ur pen olifant. Displegadennou zo, eleiz, kant bro kant giz zo en India, ivez. Nemeus ket dibabet un istor epken, klasken meus ober un diveraden, eus an istorio meus kavet. E mi chanz e voez avalc'h da eulia meustra. Avechou e lavarer eo ganecha mab Shiva epken. Shiva en doa gret eva e unan, diwar c'houlenn an doue, da fel e deo kaout un doue nevez, evit ma vefe kaset an oberou ma da ben, hag an oberou fall da get. Ur pot brao e oa, ur pot hag a dennet e dad. Ken brao ma veze karet gant ar maouezet, bet e gre, pez a vire outan da gas e gefredioù da ben. Ha setu perag e vo e kondaounet gant Parvati da gaout ur pen olifant hag ur pez melkof. Koulskoude, aliesor evez lavaret eo ganecha ma bevam epken. Un deiz e doe c'hoant Parvati da gaout ur bugel. Met perak. Hervez lot e oet Shiva d'ar menechou evit prederia. Pa vez an oz ur prantad prederia un ur gentel yoga e pa nebeud menutennou. Met un doue eo Shiva. Hag e chome o prederia e pad ur vechou, mis vechou, bloa vechou. Hag e keitse e kave Parvati ir e c'hamzer. Se zo koz e doe c'hoant da gaout ur bugel hag a c'helje ober kavanden dei. Lodal a lavar e oa et Shiva d'ar menechou met evit brezeli. Hag er memes mod e kave ir e c'hamzer ar paourkez Parvati. Avechou evez lavaret ar c'hontrol. Ne do ket Parvati e c'hunan, ne gave ket dir e c'hamzer, met skuiz e oa gant Shiva, un tamre e zot ganti. Fellout a redei bez an roet peoc'h, drestol pa veze o kibella. Met chiouaz ne grede ket ar wardet mir o deus Shiva da vontre pa gare. Ezon me doa Parvati eus ur gwart leal, kren ha kalonek. Penoz e reas evit kaout ur bugel e c'hunan. Da genta e reas un delwennik. Gant petra, chechara hervez an istorio. Gant douar mesket gant safran a gliz, gant pri, pe gant eus ur dien mesket gant kurkuma, implijet evit ar c'hoc'hen, pe gant dien mesket gant poultren. E doare oal eus an istor e frotas e c'hoc'hen evit dastum a loustoni, pe e reas an delwennik diwar gwad e c'hamzerioù zo ken. Bezet a vezo e roaz buez d'an delwennik. Ha setu ganecha, ur potrik, gant ur pen normal. Met a tao e welomp an nean gant ur pen olifant koulskoude. Petra zo c'hoarvezet de an neuze. Un deiz e doe rand Parvati da gibella tranquillig en e saldour. Eb bezañ direnket. Ha kaga a reas ganecha da oa rezi an ti ha da zifen grons ouz an dud montre. Ha setu Shiva, otistrei eus e brantad prederia, pe eus ar brezel, ha petra a welas, ur pot di an avez gantan hag a klaske miroù doutan da vontre. Aet e voe Shiva e fulor. Hag un emgant a voe.
da genta gant e arme e naner. A ben ar fin e kemeras Shiva e dridant hag e zibennas ganesha. Glacharet e vo e Parvati evel just. Hag e stumouzoz an istor e vo e ken fuloret ivez ma fellas deiz distruja ar bed a bez. Ret e oa frealzi a sioulad an ei. Neuze e vo e prometet gant Shiva rei buez da chanesha en dro hag er lec'hia e ben gant pen kenta bout beo a vije kavet. Kavet e vo en olifant gant Shiva, pe gant Brahma, pe gant Vishnu. Cheñchara ar munudoù diouz an istorio. A laket e vo e ben war korf ar paourkez bugel. A roet e vo e buez en dro dezhañ. Ha setu, diwar neuze e c'heller a zeuli, pedi, dansal ganesha er stum a an avezon gant e ben olifant. Ha siouloc'h eo ar jeu an e familh. Setu, ne oa nemet un tammig eus istor un doue. Stumoual eus an istor e oa, neus ket laket pep tra er video, re luziet, re hir e vije bet. Modal, non ket ur c'hantour a vicher, evel just. Boazant da gonta an istorioù gant va c'horf, gant va daouarn, gant va drem, ha ne ket gant gerioù. Met e michans ne oa ket rezis plijus, me mestra. Adrem a zeus kalz doueet, o deus bevet darvoudou dreist ordinal, e vo marteze video yoal, diwar ben an doueet hag an dans. Neuze, ken ur vechal, en ur videoal. Ken a vo. Taka dime, taka duno, taka dime, dime to.